Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Hürmetli körülmeler. İstiklal kündülük haberler programımızı görüşenlerine karşılayalımız. Ben Abdullah Yılgun. Programımızda vatanımız Şarık Türkistan ve Dünya Kün Tertifidiki en muhim haberlerine huzuruna sunumuz. Qınam istiklalar ekranımız olsun. Xitay Oman Muhbirlar Cemiyetini Şarık Türkistan'a teklif kılıp köz boyuydu. Xitay İslam dünyasının közünü boyaş tətür təşviqatı dairisi de bu qedim Oman Muxbirlar Cemiyeti vəkillər ömikini təklif qalıp Şərq Türkistanını 3 günlük ziyaret qıldırgan. Xitay təşviqat orqini Tağrıtaq Doru'nun 24. Öktəbirdeki xəbirde bildirilişi Xitay 15. Öktəbirdin 18. Öktəbirgecə Oman Muxbirlar Cemiyeti vəkillər ömikini Şərq Türkistan'a təklif qalıp Ürümçi, Sancı qatarlıq şəhərlərdə Atalmış Şinjan Muzi Xalqara Çoğun Bazar bir qısım şirkətlər, Atalmış Şinjan İslam Dini İnstitutu və başqa saxtı mədiniyyət sorunlarını ekskursiya qıldırğan. Xəbərdə eytilişcə ziyarət axırlaşqandan kiyin Oman Muxbirlar Cəmiyyətinin rəisi, Axbarat Vəziri Məsləhətçisi Muhammed Əmir Xitayının köz boyamçılıq saxtı təşviqatlarına maslaşıb, Xitay Şinjanın qeyri-maddi mədəniyyət miraslarını qoğdaş üçün zor tirişçanlıq görüstübdü. Asallıq millətlər mədəniyyəti hörmətgə və kengaytişke erişibdü, digən. Halbuki Şarkı Türkistan'da irqi qırğancılıq yürgüzvatqan Xitay yıqınqı yıllardan buyan İslam dini və onunqı itiqat qılıvatqan uyğurlarını bastırış, yoxutuş üçün münasibətlik atalmış qanunlarını tüzüb çıxıb məcburi icra qılmaqda. Xitay bu jarayanda atalmış İslam dinini xitaycılaşdırış, dinini sosializmğa maslaşdırış digəndək səfsətlər bilən İslam dininə qarşı terror siyasətini tiz sürətdə icra qılmaqda. Xitayın İslam düşmənliyi planına əsasən hazırğa qədər 16 minə yaxın məscid çəkib etildi yoki buzub etildi. Saqalğan bir qism məscidlər qavaxana, çayxana degəndək başqa fəaliyyət sorunlarına özgərtildi. Dinğə əlaqədar barlıq şərikətlər toluq çəkləndi. Xalq İslamdan bütünlüy vaz keçişə məcburlandı. Yaqında Şərq Türkistandan İstiqlal xəbər bölümünə uçur yetkizgən yaşlarının aşkarlaşdı. Xitay türmə və cəza lağırına solğan neçə milyon Şərq Türkistan xalqı ilgirkigə oxşaş iğır günlərini başdan keçirməkdikən. Neçə yüz min yaşlar ərlər izdirəksiz qayıb bolğan bolub, onların fərzəndləri yetim qalğan, ailə əzaları yalğızlıq azabını çəkməkdikən. Növbətdə Xitay türmə və lağırının sırtıda qalğan Şərq Türkistan xalqını xuddi maşina adamını kontrol qılğandak kontrol qılğan. Məlum bir şəhərgə çət əldən ziyarətçi gələn haman şəhər sırtıda orundılğan tosqlardakı xadimlar ziyarətçi gələnliki haqqıda yerlik əməldarlarga dərhal uçur qılıdıkən. Yerlik əməldarlar aldı bilən taqılğan məscidlərini açıdıkən. Arqıdın namaz oxuşqa heç qaçan ruxsat qılınmağan kənit ahalilərini məscidki berişqa təşkilləb, müslümanlarını namaz oxuşqa ruxsat qılğan halətini şəkilləndirüdükən. Muxbirlar yaki ziyarətçilər yalğan meydanını görür qaytqandan kiyinla həmmə iş əsli halətiga qaytib məscid taqılıdı ekan. Namaz oxuş qatarlıq barlıq dini fəaliyyət və ibadətlər çəkilindi ekan. Xitay Şərq Türkistanda icra qılğan irqi qırğınçılıq cinayətini İslamğa qarşı terror siyasətini xalqara cəmiyyətdən xüsusən İslam dünyasından yoşuruş üçün hər xil namlar bilan çət əl öməklərini təklif qılıb Şərq Türkistandakı saxtı səhnə meydanlarını ziyarət qıldırıb xalqın dini və milli kimliyinin bütünlüy qoğdalğanlığı, dini erkinliknin toluq kapalatki ege ikenliki haqqıda jar salmaqda. Xi Jinping Xitay akademiklerini kontrol qilishni kuchaytirgan. Xi Jinping Xitay akademiklerini kontrol qilishni kuchaytirgan bo'lib, bir qism akademiklar ishdan bo'shatilgan yoki yo'qolib ketgan. Fransiya xalqaro radiosining 23 oktyabr xabar qilishicha, Xi Jinping ilm-fan sohasiga qarata kontrollikni kuchaytirgan bo'lib, iqtisod va boshqa sezgir temalardagi munozaralar besiqtirilib, bir qism akademiklar ishdan bo'shatilgan, hatto yo'qolib ketgan. 2022 yılı Rusya'nın Ukrayna'ya kılgan tajavuzçılık uruşu partılığında Xitay rejiminin Ali Maslahatçısı Hu Wei Beijing'ni Vladimir Putin bilen münasibetini üzüşke çakırgan. Onun bu meydani Xi Jinping'nin Rusya prezidenti bilen yıkılış siyasetine zet bulup, tur dünyasıda keskin münazir qozgan. Bildirilishicha Huawei Rusiyaning Ukrainaga keng ko'lamda tajovuz qilish harakatini tanqid qilgan donliq tadqiqotchilardan biri bo'lib, navbatda u muddatdan burun pensiyaga chiqishga majburlangan. Bu ishdan xabardor ikki kishining aytishicha Huawei bultur 59 yoshida Shanghaydagi partiya maktabidan majburiy holda pensiyaga chiqarilgan bo'lib, uning Rusiya-Ukraina urushi haqidagi bahosi xalqaroliq taratqular tomonidan keng ko'lamda xabar qilingan. Yaqinqi yillardan buyon Xi Jinping boshchiligidagi Xitoy kommunist rejimining ilm-fan sohasiga bo'lgan kontrolligini kuchaytirishga agishib, texnomikob tadqiqotchilar bostirish nishoniga aylangan.
Хувеймо шуларның бири икән. Хытай Шимали Корея мөнәсәбәте хырыска дөч келди. Шимали Кореяның Россиягә әскәр әвәтише Хытайда әндише пайда кылган булып, Хытай белән Шимали Корея мөнәсәбәте хырыска дөч келгән. Нью-Йорк вакытының бүгенге хәбәрендә белдерелешчә, бу айның 5-дә Хытай белән Шимали Корея дипломатик мөнәсәбәт орнатканлыгының 75 еллыгын тәбриклегән булып, ике тараф лев белән чеш дип тасвирлап килгән якын мөнәсәбәтен кайта тәэкидлегән. Әмма бу кытым Шимали Кореяның Россиягә нәчә мең әскәр әвәтеп Украинага каршы урышка катнаш карары илгәрке ике дәүләт өтрисидәге мөнәсәбәтен илгәрек күрелмәгән дәрәҗәдә хырыскы дучар кылган. Буның мөнәсәбәтлек учурларны Америка дәүләт мөдафиә министры Ллойд Остин бу хафта ачыклаган. Bildirilishicha Shimoliy Koreyaning yadro qurollari programmasi va andasanda o'tirg'ich qidigan Janubiy Koreyani yo'qotish tahdidi Shimoliy Osiyo vaziyatini muqimsizlashtirib kelgan bo'lib, navbatda Shimoliy Koreyaning harakati Xitoyni umidsizlantirgan. Shimoliy Koreya Yevropada urushni tashviq qilayotgan bo'lib, bu harakat Amerika va uning ittifoqdoshlari o'rtasidagi dunyo tartibi va Xitoy va Rossiya boshchiligidagi g'arbga qarshi kuchlarning o'rtasidagi to'qinishlarni texnik kengaytirishi, cho'nqirlashtirishi mumkin ekan. Tahlilchilarning aytishicha bu jihatda Xitoy amaldorlari ko'ngil bo'ladigan va ansiraydigan yana bir masala bor bo'lib, u bo'lsa-mu Rossiyaning Shimoliy Koreyaning askari chiqarishi badaliga Shimoliy Koreyani harbiy texnika bilan ta'minlashi ekan. Bu ahvol Shimoliy Koreyaning Janubiy Koreya va Yaponiyaga qarshi texnik jur'atlik holda tajovuzchilik harakatlarini qo'llandigan qilib qo'yishi mumkin ekan. Shuning bilan birga Shimoliy Koreya Xitoyning savdo sohasidagi yordamiga tayinayotgan bo'lsa-mu, Xitoyning xalqaroga yopiq bo'lgan bu davlatga ta'sir ko'rsatish iqtidorini ojizlashtirib qo'ydi ekan. Ulamolar birligidan bir hay'at muhim ziyoratlarda bo'ldi. Sharq Turkiston ulamolar birligining raisi doktor Alimjon Bug'da boshchiligidagi bir hay'at 23 oktyabr Turkiyaning Qaysari shahrida muhim ziyoratlarda bo'ldi. Hay'at ziyorat jarayonida Qaysarida yashayotgan bir qism Uyg'ur qarindoshlarimiz bilan uchrashib, ahvollashdi. Hay'at ziyorat jarayonida Yenidog'an mahallasiga joylashgan Qaysari Uyg'ur maktabini ziyorat qilgan bo'lib, o'quvchi farzandlarimiz bilan suhbatlashgan hamda Sharq Turkiston ulamolar birligi tadqiqot bo'limining mas'uli Muhammad Yusuf Qarajim yozgan Islom axloqi nomli asarini o'quvchilarga tarqitib bergan. Hay'at yana Qaysaridagi Pidoiy madaniyat tashkilotini ziyorat qilgan bo'lib, tashkilotning boshlig'i Ahmad Tash afandi hay'atni ishxonasida kutib olgan. Bu jarayonda doktor Alimjon Bug'da Turkiya va dunyoning har qaysi joylarida yashaydigan Sharq Turkistonlik Uyg'ur muhojirlarining soni, ularning o'zaro aloqasi, turmush sharoiti va umidlarini shundoqla Sharq Turkistonning navbatdagi vaziyat ahvolini tanishtirgan. Blinken Isroiliya prezidenti bilan ko'rishdi. Amerika tashqi ishlar ministri Antony Blinken Isroiliya prezidenti Isaac Herzog bilan ko'rishdi. Turkiya Avaz radiosi xabarida bildirilishicha, Amerika tashqi ishlar ministri Blinken bilan Isroiliya prezidenti Isaac Herzogning uchrashishida rayondagi surkilishni azaytirish choralari muzokara qilingan. Amerika tashqi ishlar ministrligining yozma bayonotiga qaraganda, Blinken poytaxt Tel-Avivda Isroiliya prezidenti Isaac Herzog tomonidan qabul qilingan. Uchrashuvda rayondagi surkilishni azaytirish choralari ko'ksizlikni bo'ylab Livan chegarasining har ikki tarafidagi fuqarolarning uylariga qaytishini ishqa oshiradigan diplomatik hal qilish chorasini ilgari surish haqida muzokara o'tkazilgan. Blinken G'azzaga davomli insoniy yordam yetkazish kerakligini ta'kidlab, urushning tutqunlarining qo'yib berilishi va rayonlik muqimlikni kafolatga ega qiladigan tariqada oxirlashtirilishi nihoyatda zo'r ahamiyatga ega degan. Blinken Isroiliya G'azza rayoniga hujum boshlagan 2023 yil 7 oktyabrdan buyon Isroiliyani 11 qatim ziyorat qilgan. Turkiya Iran bexatarlik yig'ini o'tkazildi. Turkiya Iran bexatarlik komiteti yig'ini Iranning Maku shahrida o'tkazildi. Turkiya Avaz radiosining bugungi xabarida bildirilishicha, Turkiya Iran 97 navbatlik bexatarlik komiteti yig'ini ikki davlat vakillari o'mikining qatnashishi bilan Iranning Maku shahrida o'tkazilgan. Maku valisi Ramin Muvahhiddinning riyosatchiligida o'tkazilgan yig'inga Turkiyadan Iqdir valisi Arjan Turan bilan Ag'ri valisi Mustafa Koch va boshqa mas'ullar qatnashgan. Maku vali mahkamasida o'tkazilgan yig'inda ikki davlat o'rtasidagi chegara bexatarlik masalalari muzokara qilingan. Hurmatli ko'rmanlar, shunday qilib bugungi xabarlarimiz mush yerda oxirlashdi. Inshaalloh, ertangi programimizda ko'rishguncha aman bo'lg'aysizlar. Assalomu alaykum va rahmatulloh.